Hambai joto o biduno naitungnai ani khapangni takuk tei buku sorokno fulano norokno ani khapangni hamjakma tei khakufur yafaru takuk tai buk song norok bagai ang haina hai video kotal tui phika tinin video abo belakheno important tei belakheno nakumani kok norok bai salainai hingke norok o biduno fulan simi paisok jora full waske naidi video no skip ta khaidi hingke faidi tinini video ni topic ni bwkhao thanglaina takuk tai buk song norok fulano tinini video ni title thumbnail no guino norok saiman baikina ang tini sabuni kongno tei sanai tei sabuni topic no tei sanai norok fulano video ni title thumbnail no guino norok saiman baikina hingke faidi tini ang norok no o video ni bisingtino kisa misa norokno sawi khnarinai tei norok bai bo share khlainai tei norokni hamjakmung rok bo o video ni bisingtui ang manani tei sawi manan bagino tini ang o video norok bagai sikon safano swnamui tui phaio hingke takutai buk song norok o video no bwkhao khnadi video no skip ta khaidi norok salkisa sgang norok saiman baikina sini borong gorang sar tei khoroksa Paritosh Dr bo krung jagao jara kwrwi nukungni borok rokno thangui risung rok kisa misa bini je mantui bagaima rok tei rwima rok norok social media ni bisingtui norok nukbai khana hingke obono no ang tini norok no kisisa o video ni bisingtui ang norok no sanani bagai tei norok bai kok thaisa thaini share khlaina bagisa ang tini o video norok bagai swnamui tubui phaio baksa bwkhao doubt haike ba question khai tongmano tamni bagai bo buiri bangma rok buino suba marok amdekhe video swnamui tubui phainai nangba nei baksa ni khao omti rok question rok tisawi tongoi mano nge faidi norok ni khao tumuno obo hai rok question habjar rok tonghanke ba ngui tonghanke faidi nongni o question no ang clear khai tabuk o video ni bisingtui rinai tamni bagai sung oma hai video no sung swnamui tui phai taktai buk song abo fuila number 1 no norok clear khai sawi manani khlaidi taktai buk song naidi sung lai thangjak salogo sini borong borang sar Dr biswajit debormani bo krung jagao thangui bazar hati rok songsai rimani tei auto gari rok khorsa khorongni no bagmani oborongni kokno tui norok sawi manmai khina haidiba phiaba oboni bisingo tini sini borong borang sar Paritosh Dr bo oma haikeno bo tabu kwrwi thaio thangui aroni jara ri chum সময় মতে পাইমিয়া চুমাইয়া রাংপুসে kwrwi borokno thangui risum rok bagui mani tei yafar mani no sung social media ni bisingtui salkisisa sgango sung phang kaino sung nukha tei sawi manbai kha gobuno ani fulla men proshno komono borok tamni bagui omai samung khlaina nan ba tamni bagui khlai buino bagya buino riya tongime da ama herok nongni bwkhao proshno rok habui tongoi mano ba asai tongmano taktai busa borok rimani karon norok kaham bujidi borok rimani karon abo rang tongoi ri tongoi gönang hnei rimani kogya taktai busa borokni hamjakmung borokni khairokmung Tiprasa dofa hnei borokni hamjakmung bongni bwkhao tongma baise borok tini oma haike thangui kwrwi thaio thangui jara sini Tiprasa rok gori bigra tongnai rokno thangui bo risum rok je mantui bo thangui bagui taktai buksa engkai nini ani khao oma harok musungma rok to tong ba masungma rok to tong obosai taktai buksa sung soisino Tiprasa sung Tiprasani ekdom soljak bosong ke taktai buksa nungbo oma hai enggai mano taktai buksa
जों अबाहाय सामुंनो जों ताबो खालायनानै बेलाय no sini लाइबो sini tiprasaroni बोसकांनि थिनांगौ बेलाय no important तावते बुसा अबा हेकेरनो जों सुबालाय नांगौ तावते बुसा अबा हेकेरनो जों रिलायनानै नांगौ अमा हेकेर रिलायखेंखेसे नुग्लाय सिलाय जों रोंनानै सावै मालायानि निनि बोखाबाय आंनि बोखा गोरोंलायनानै जों सय तिप्रासा बंसनोब्ला जों सय तिप्रासा दफानोब्ला नै जों सावै मानानै तावते बुसा borok tini rang ganang hiri man koya takte buso borok ni chabaya nangbaya ha omahai hini bo borok rimani koya borok ni bwkhao 1 number borok no hamjakmani tongo omoni bagise tini Paritosh sini borom gonang sar bo tini gori rong thangoi koram sora rogo tei poder pot jaga rogo thangoi bo risum rok thangoi bageinani omahai samung khlaioi tongo bo taklai simia semabo bago norok sai nukna social media ni bisingtwi ge omono kaisa sini tiprasarokni khlaitai tei omono kaisa sini tiprasarokni samung hamjaklaimung taktoi bukso tawfano sung bwkhai koronglaimaikhौ tiprasasi nanglai malaikhौ mukhang somlai tongkhौ ge bahai develop nai sagade taktoi bukso kaisa rimanon bo sini borok mokol kena nanglayo kebenglayo ha khana salayo obo kaisa sini tiprasarokni bwkhao belai kheno khibi maya taktoi bukso khipnani nangnai taktoi bukso kaisa borok rimano bo nung kebengnani kokrui bini uklogo hamya bo kok sana krui taktoi bukso ang swkangni video rokono saka taktoi bukso gori phano chugya phano bo borokno hamjakma tohangke bo rinani sob somoi no musungnai ang swkangni video no saka taktoi bukso o hasaka bo borok ni slai tebo dami borok tongo tebo unutri ganang borok tongo tebo sabaya nangbaya tongo phiaba borong thaniwo o borok munisrokni o lab goribai tini borok buino rinani musungya yapana bo musungya taktoi bukso je borokni bwkhao o lab hinjaknai o bukha kaham borok bo riwini thangnai yafarini thangnai buino hamjakni thangnai taktoi bukso omoni bagise ang tini noron bagai o video swnamoi tui phaio sini borong borang sar Dr biswajit mata norok kaham bani saimang khana bini nasik mung tamo bini wanswk mung tamo bini wanswk mung bini nasik mung hingke tiprasa kwrwi borokno hamjaknani khairoknani chubanani yafanani je jagao ligi lagai je jagao podre pot nglai tongo a jagao thangai bo songsodon khai rinani he sabai rinani songsai rinani bini naharmung bini mission hingke obo taktoi bukso ti obahekeno sini sar borong borang Paritosh bo bini naharmung kha bo sob somoi no buino rinani buino yafanani ontui taktoi bukso gai o yafar taniwo o rilai thaniwo sini sung kiching sungno baksa o rinai rokno tamni salai obor ari bini rang tongo bini mai tongo bo riwi manota never omaya taktoi bukso je borok bwkha o mungsa kwrwi bini thaniwo jesukmano kurulpoti malik ngui tongdi bo rinani musunglak taktoi bukso bo nono mukhi saphano rina musunglak taktoi bukso khai obono taktoi bukso जों omahai samungno जों khlainani nango omahai karektano जों सोंलायनो नांगौ omahai tomorokno sin tiprasa doban bisingo important hinai जों wanswk jotono bwkhao जों naharnani nangnai taktoi bukso tawo para kaisa para ha जों kwbangma sini borokni bisingono kese kereng khisilai tongo mekhalai tongo nasilai tongo khamai lai tonglayo
Bono bono mazara belai tongo hamjaklaiya khairama kwrwi nakalaimani kwrwi kichu kwrwi bahai sini tipra dokhorok kaham naiba kaisa borok hamjago hnai kisa misa rikhaiba chung bono hamjakok salayo lasi mung layo omtiya takhoktai bukso nang mangkhai ridi ang mangkhai ri nai omti khai chung sob somoi no bwskangni salo chung yapri sena nangnai chung yapri seka hangkai omai samung chung khaiga hangkai naidi sini Tiprasa rok tekisa rehing nai tekisa sungsasang nai tekisa o hasakao bo tong thaning thung sa thaning thung bebak jagao chung ekdom naithotok nungnai takhoktai bukso kwrwikha sini Tiprasa rokni dophan bisingo kereng morong ekdom kereng morong lai tokha kunu sabjagya kunu swrunglaimani kwrwikha kahamno swrungliya hamyamang swrunglaimang hamyamang lomui tongkha o hasakao chung mai khorsa sao tui nungo omobaya takhoktai bukso sini oro wanswk nahana nangnai bwkhao hamjakmung tuinani nangnai omo haike chung khlai thangka hangkaise ngang tini joto sini Tiprasa rok kaham sopainai hingke obono takhoktai bukso ang tini norokno sanani musungma hingke omono norok kaham kai bujinani khaidi takhoktai bukso norok baksa wanswk tongmano bini channel tamo omti kong mangsa bini video te kubuni snamalia da norok omti rok sawi tongmano takhoktai bukso tamile kubuni video snam tongnaiba chung Tiprasa rok chung omti rokno swngna nango omti rokno naithai omti rokno chung mokol kasemoi nainani nango khwnangna nango o hamya sitra chalaiphu nunglaipu bulaipu toglaipu omti rokno ya takhoktai bukso oborokno ব্যবহার takhadi tabuk sini borok manang sar biswajit debrma bo je tam khlaina naitong obono saimana naidi sini borok manang Paritosh debrma bo tam khlaitong obono saimana nangdi omti kare tono swrungdi omti tongno swrungdi hamya tongno ta swrungdi takhoktai bukso chung hamya tongno swrungka hingke sini Tiprasa dophorok hamyamangno thanglai sinai oboni bagino chung tabuk sungbai sungno swnglaina nangnai sungbai sungno dagralaina nangnai sungbai sungno chung subalaina nangnai sungbai sungno rilainani nangsinai takhoktai bukso sungno teibo kebo nainai kwrwikha sungbai sungno tabuk nailai nangsinai sungbai sungno tabuk sablaina nangsinai takhoktai bukso hingke tinini video amsuk nongsitung naro video naiwi tam bujikha ba tamo saimankha bahai rok tam rok masukui mankha naro video ni comment box o comment khainani tapok baijadi tinini video amsuk nongsitung koral video norok bai haino hai malai phinai jotono no hambai jotono kaham kwrung tongbai jadi Tiprasa ayuk lokthung thangado ba